дар идомаи барномаҳои телевизионии баҳористон аст шумораи навбатии барномаи мо салом арз медонем ба шумо дӯстони азиз ва ёдрас мешавем ки мо дар барномаи мазкур оилаҳоеро даъват мекунем ки ба китобу китобхониро оварданд ва дар таълиму тарбияи дурусти фарзандон саҳми арзандаи худро гузоштанд илаҳза ҳамсуҳбати барномаи имрӯзаи мо ҳастанд оилаи алифҳо шуморо хушомадед мегӯем ба барнома ташаккури зид саломат бошед аслан хонавода маконест ки дар таълиму тарбияи дурусти фарзанд шароитҳои мусоидро фароҳам меоварад доир ба худ ва аҳли оилаатон каме ба бинандагони шабакаи баҳористон маълумот диҳед даваак моро ба барноаихддават наудед ман дар ин ҷо бо аҳли оилам ҳузур дорам писари калониам саидмуҳаммад духтаронам нозия ва зуҳал ва پسرم ابراهیم و این پسری خردیان مصطفی فکر میکنم که با شما یک صحبت جالب در ادامه خواهیم داشت نخستین سوال <خری> <سؤال> من شما چنین است که برای بهتر گردیدن تعلیم و تربیه فرزند از جنوبی حکومت جمهوری تاجیکستان قانون مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیه فرزند به تبر رسید و شما میگفتید که در دایره همین قانون در تربیه فرزندان چگونه دیگرگونی ها رو به سمون رسانیدید قرار حکومت جمهوری خاص فرمانی пешвои миллат буданд ки дар бораи таълиму тарбияи фарзанд дар оила хеле дигаргуниёро ҳис кардам фарзандонмро боз дар роҳи дуруст тарбия намудан ва бо мактаб раоадрдрдфарзандони шумо дар озмунҳои гуногуни сатҳи шаҳриву ҷумҳуриявӣ ширкат карданд ва албатта сазовори ҷойҳои намоён гаштанд бевосита ҳамарӯза бигем ки аз шабакаи баҳористон намоиш дода мешавад он нафароне ки дар озмунҳо фаъолона ширкат меварзанд ва махсусан фарзанди шумо ки дар ин ҷо ҳаст дар чанд озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ иштироки фаъолона доштанд кам кам шавқи сурудхонӣ доштам бо рубоб замзама кардани ғазалҳои классиконро дӯст медорам вақте ки иброҳимҷон маро медиданд бо ҳамроҳи ман камкам замзама мекардам баъд ин шавқи ӯро ман эҳсос кардам ба азбар намудам ва хондани ғазалҳои классикон ӯро сафарбар кардам айни замон иброҳимҷон дар чанд озмунҳои шаҳри ҷумҳуриявӣ иштирок намуданд ва хоса иштирокчии аввалини барномаи ангубини телевизиони баҳористони шумо мебошад бале аз нигоҳи шумо ҳамин барномаи ангубин ба фарзанди шумо чӣ гуна таъсир расонид оё тавонист ӯро аз як самт ба самти дигар равона кунад албатта вақте ки иброҳимҷон бори аввал худро дар оинаи нилгун дар телевизиони баҳористон дид чунон хурсанд буд ки шавқи ӯ бештар гашт шавқи азбар кардани шеру ғазалҳо дар дили ӯ бисёртар ҷуш зад ва ӯро дида бародари хӯрдиаш низ аз бар кардани ғазалҳоро саркард саломат бошед шумо ки аслан корманди корхонаи воҳиди давлати обу коризи шаҳри душанбе ҳастед мегуфтед ки дар таълиму тарбияи фарзандони худ чӣ гуна расидагӣ мекунед фақат бегоҳ бо ҳамроҳи фарзандонам камтар сару кор мегирам дар таълиму тарбияи онҳо бештар самъи модарашон зиёд аст Ändu, و من سپورش میدم و آنها اجرا میکنند سلامت باشید چگونه که بینندگان عزیز شما شاهد اون گردیده ایستاده اید مادر خاندان نیست در صحبت امروز ما شرکت دارند و میخواستیم در مورد فرزندان خود کمی با بینندگان شبکه بهارستان معلومات میدادید تشکر زیاد من خود یک زن خانشین هستم به تربیه فرزندان مشغول هستم پدرشون کار می مرا وظیفه دار میکنن من تا به گاه تا آمدین پدرشان اینها را تیار میکنم مثلا شما که خود یکون مؤسسه عالی رو ختم نکردید از نگاه شما چیگونه است مثلا که فرزندان شما با ادبیات کلاسیک شوقی به اندازه دارن فرقیتی خود رو از فرزندان در چی می شما؟ فرقیه در آن است که فرزندان من شرایط خوبی تحصیل کردن را دارند. سلامت باشد بهترین. اینک میخواستیم که فرزندان شما از ادبیات کلاسیک توجیک بحری بیننده شبکه بحوریسون چند میسره شعری رو پیشنید نمویند. از که شروع میکنیم؟ در اینجا از فرزند خردی از مصطفا جون. از مصطفا جون شروع میکنیم. مرمان مصطفا. روزی نومیدی چه آوید آوش نو دوشمن شود. غم جدا دی جدا دولت جدا دشمن شود هر از وقت در من در دی سر شود کی حکیمش بگو علی باشد دوا دشمن شود چون زی بل بل بخ برگرد از زی باغ حسن گل را جنبیشی با دی سوال دشمن شود رو بسوی هر که آرام رو بگرد آمد زی من بخت چون گردد زبون بر تن قبال دشمن شود بر مرادی ما وزد در هم اگر باو دی مراد در محیطی آفیت هم ناخدا دشمن شود نیست مخفی در دلی ما با کسی چون دشمنی هر کی با ما دشمن است او با خدا دشمن شود سلام باشد میگفتید که این شعر از کی است از زمین سو марҳмат шумо э бехабар бикӯш ки соҳиб хабар шавӣ то роҳ рав набошӣ кай роҳ бар шавӣ дар мактаби ҳақоиқ пеши адиби ишқ ҳом эй писар бикӯш ки рӯзе падар шавӣ даст аз мисли вуҷуд чу мардони раҳбишӯй то ки миёи ишқ биёби вузар шавӣ خواب خود از خیش دور کرد آنگه رسی به خیش که به خواب خور شوی گد نور عشق و حق به دل و جان تو افتد بله گذاف بی فرق خوب تر شوی یک دم غریق بحر خدا شو گمان نبر که از آبی هفت بحر به یک موی تر شوی аз пой то сарат ҳама нури худо шавад аз ин пас шаке намонд ки соҳибназар шавӣ бунёди ҳастӣ ту чузеи рӯзабар шавад дар дил мадор ҳеҷ кизеи рӯззабар шавӣ гар дар сарат ҳавои висол аст ҳофизо باید که خاکی در گهی اهلی هنر شوید در آن این وقت بینندگان عزیز یک چیز رو باید یاد راست میشیم که ابراهیم در برابر اون که شعر رو در سطح عالی قرائت میکند همزمان از عهده سرودن سر سرود و خوبی میبرد زیرا ما در یکی از برنامه شبکه بهارستان این رو به خوبی مشاهده کردیم چگونه سرود بود پوشایمو نیستم از اون همین یک چون مصرعش از همزمان هم کنید جهان داد صداقت من ته خود را به زحمت ها کشودم من هر آن چی کیش بین مودم درودم من اما روز و شبی خود را سرودم من پوشای من نستم از عمر پالیده و پیری میلسم از خش ба пирӣ мерасам аз хеш болида саломат бошед ин кафкагӯи ман ба ифтихори шумо иброҳимҷон хуб марҳамат бозам аз дигар иштирокчиён қироат мекунанд шерро хаёли чашми ҷоду кардамимшаб гули махсуд ро бу кардамимшаб зисейлоби сиришкам гашт тӯфон ба оби зиндаги ху кардамимшаб ба базми булбулон аз шом то суб و باقی هجر یاهو کردم امشب گرفتم خاک کویت را در آغوش نیالی را به پهلو کردم امشب شب به آرزوی جان مخفی هوای دل به سو کردم امشب شب سلامت باشد بهترین مرمت شما الا یا ایو حساقی ادیر کعسن و ناویل ها که اشقاسا نمود اول ولی افتاد مشکل ها با بوی نافع کاخیر سبازان توره بکشاید зитоби ҷади мушкинаш чӣ хун афтод дар дилҳо маро дар манзили ҷонон чи амну айш чун ҳардам ҷаразфарёд медорад ки барбандед маҳмилҳо ба май садҷода рангин кун гаратпири муғон гӯяд ки солик бехабар набувад зироҳу расми манзилҳо шаби торику бими мавҷугирдобе чунин ҳоил куҷо донанд ҳоли мо сабукборони соҳилҳо ҳамакор рамзи худкомӣ ба бадномӣ кашидохир ниҳон кай монад онрозе казу созанд маҳфилҳо ҳузуре гар ҳамехоҳӣ аз ӯ ғоиб машав ҳофиз матомо талқаман таҳви даи дунё ва аҳмилҳобеҳтаринсаломат бошедхуб марҳматшумо бо хабар бош ки ин хок камар мешиканад зери девори лаҳат косаи сар мешиканад на магас ёфт халосӣ на пари анқое бозанд ҷодин мақсуд кипар мешиканад охири кор ҳама сархиромони ҷаҳон қад сарвона дар ин хона дудар мешиканад кӯкамвор дар ин водӣ ҳиҷрони алам раҳравон тешазанон лахти ҷигар мешиканад дилшикаста зиғами санги малома нашави шохи нақла нигар аз бори самар мешиканад чун сафедор мака сарки дар ин боғи ҷаҳон қатат аз бесамарӣ зарби табар мешиканад ҳеҷ дил тоб надорад ба дами тири ғамаш раменокарда ба оҳанги сипар мешиканад нашави дар пай озори дили ошиқизор санги хороз дами оҳи саҳар мешиканад маъданулҳоли ҷунун дар сари бозори ҷаҳон қимати лаззати садшаҳду шакар мешиканад саломат бошед беҳтарем ва бовар дорем ки ин қироати шумо ба тамоми нафароне ки ин лаҳза мо шуморо тариқи шабакаи баҳористон тамошо намода истодаанд писанд омад ва соли дигарро мехостам аз падари хонавода пурсон шавам ки ба қисме аз падару модарон таълиму тарбияи фарзанд душворӣ меорад хуб таълиму тарбияи фарзанд аз фарзанд вобастагӣ дорад ё ин ки аз падару модар ба фикри шумоазпадар дарбисётаробатаадд на ин ки муносибати бад бо муносибати хуб бо як дил ёбӣ бо як сухани хуб дили фарзандро ёфтан дар кор ки бигзор вай дар оянда бо сухани ту кор кунад беҳтарин хуб шумо чӣ андеша доред нисбат ба ин суоли мо مناسبات کند مناسبت خوب میتواند فرزند را رو با راه راست هدایت نماید ما ابراهیم و مصطفی را از زمانی که در برنامه انگوبین شرکت کردن علاقه میشناسیم و میگفتید که شما فرزندانتون را چگونه به این برنامه آوردید تشکر زیاد بسیار سوال خوب بود وقتی که من ابراهیم جا را حس کردم که طرز ازبر کردن غزل خیلی خوب است طرز ازیاد کردن شعر را بسیار تیز ازیاد میکنند بعد шеъру ғазалҳои дароз дароз азёд мекунанд ман хестан гуфтам ки як бор ба телевизиони баҳористон равам ки бигзор ягон барномае бошад ки то фарзанди ман дониши худро сайқал диҳад вақте ки ба телевизиони баҳористон омадам тарзи шеър гуфтанд тарзи қироати иброҳимҷонро диданд ва барои ӯ барномаи ангубинро кушоданд ки иштирокчии аввалини барномаи ангубин иброҳимҷон буд дар мавриди озмунҳо каме суҳбат мекунем мегуфтед ки фарзандони шумо дар кадом озмунҳои ҷумҳуриявӣ ширкат карданд фақат иброҳимҷон дар барномаи фуруғи суби доноӣ иштирок кард вале аз даври дар даври ноҳиявӣ сазовори ҷои аввал гардид вале дар даври шаҳрӣ ин ба о муяссар нашуд ва ногуфта намонад ки дар паёми имсолаи пешвои миллат бисёр суханҳои хуб гуфтанд дар барои дониш барои тарзи таълиму тарбияи фарзанд ки дар хонаи ҳар як шаҳрванди тоҷикистонӣ бояд ки китобҳои бадиӣ китобҳои хониш зиёд бошанд ва озмуни фуруғи субҳи доноиро имсол гуфтанд ки аз бисёр сипориши хуб додам ман беҳатми надорам ва инро ҳис мекунам ки то фарзандони то мактабӣ дар озмун алоҳида иштирок намоянд ва мактабиҳо алоҳида ва мардумони касбу кори гуногун бояд алоҳида дар озмун иштирок намоянд ва фарзанди ман иброҳимҷон аз рӯи номинатсияи якум ки хондан ва азбар кардани шеъру ашъори классикон буд иштирок намуд айни замон иброҳимҷон ду ним ҳазор мисра шеър медонад на ин ки аз шоирони классик балки аз шоирони муосири тоҷик низ шеру ғазалҳо бисёр медонад мустафоҷон низ мехоҳем азимсол дар барномаи фуруғи ҳисоби доноӣ иштирок намояд ва айни замон тайёрӣ дида истодааст ки с00 мисра шеър медонад мустафоҷон ва хондани китобро низ азбар кардааст худаш мехонад мустафоян худаш китобро мехондин лаза барои исботиамин суханҳои падари хонадон китобҳо ҳастанд дар назди мо албатта мо мехостем ки аз дилхост саҳифае ки мустафо хоҳиш дорад як шерро ба самми мо бирасонад ё ин ки биёед аз китобҳои х ғазал истифода мекунем дар ин ҷо ҳастанд хб мармад мустафо то волди саборо ба гулистон гузареҳаст мурғони чаманро ба роҳи гулназареҳаст доме набояд шудан аз гардиши аём паршон ки ояд зипаи зипаи он сареҳаст бинши нафасе булбули шуридаки имрӯз бо нолаи зоври дили ман ҳам асареҳаст аеиртршояд буданд баъзе аз бинандаҳои шабакаи баҳористон ки бигӯянд ки не ин кӯдак хонда наметавонад алҳол мо бо ан ҳамон нафарон исбот кардем ки воқеанан бо анами синсол метавонад ки аллакай мисраҳои шеъру азбар кунад ва дар сатҳи равон китобро мутолиа намояд дар рӯи мизи худ як рубобро мебинем хоб ва инро ки менавозад ва ки суруд мехонад кам кам шавқи навохтани рубоб дорам аз хурди вале инро гирифтам ва бо тарзи худомӯзӣ камкам навохта истодам бо тарзи худомӯзӣ ин лаҳза метавонед як мусиқи ва агар бошада сурудро манзури бинандаи шабакаи бавористон намоедео نوازش کنم تا فرزندان من سرود رو زمزمه نماید بینندگان عزیز تا اون زمانی که اسباب جور می شود من میخواستم یک لطیفه رو بس هم شما برسونم یک معلم یک آموزگار از شاگردش امتحان میگیرد و می که بختیار اهالی تاجیکستان چقدر است؟ یعنی که معلم اهالی تاجیکستان 9 میلیون یعنی می بهترین یک تا یک تا نمبر کن

سلامت بهترین سرود بود خب سوال دیگر چون این است که در وقتی که فرزندان شما کتاب خوندن توانستند و از خود کردن این قدر مصره های شعری از ادبیات کلاسیک و موسیقی توجیک با آنها دشوار نبود و در این سمت که با فرزندان شما مخصوصا با ابراهیم و مصطفی کمک رساند سر کردن هر یک کور به دشواری نمیشود شود. سامی کلان در از کردن و از بر کردن اونها سهم مادرشان است که من از هر تو بگو در کارم و اون و اون کس با اینها سر کار میگیرم همین سوال رو میخواستیم از شما بکنیم که آیا هنگامی که مثلا فرزندان شما کتاب میخوندن چی دشواری ها بود شما چگونه احساس میکردید و چگونه توانستید که اونها رو به همین راه هدایت کنید البته هر کار به دشواری نمیشود ما ممو... کوشش ممو... میکردیم که کی... ابراهیم جان مصطفی جان یاد گیرن برای این زحمت زیاد در کار بود من میخواندم اینا پس من میخواندن به همین یاد گرفتن سلام باشید شما همچون یک مادر رژه روزی فرزندان شما چگونه است از صبح تا شام ابراهیم جان از خواب میخیزد کم تر مشک پگاه روزی میکند بعد چای اش میخرد و مکتب میرود بله یعنی همه روزا فرزندان شما هم گونه ардав бале саломат мегуфтед ки фарзандони шумо ғайр аз озмунҳое ки дар боло зикр кардед боз дар кадом озмунҳо ва барномаҳои телевизионӣ ширкат карданд як вақт фаҳмидем ки дар телевизиони баҳористон озмуни шоҳномахонӣ бале сар шудааст ва ман бо фарзандонам маслиҳат кардам ҳар як кадоми онҳо як достони ва худи ابراهیم جون و نازیه دو سه دوستانی از شاهنامه ابو القاسم فردوسی از برنامه از نوزه میخواستیم که اون دوستانی رو که در برنامه قراعت کردن این لحظه یک چند مصره رو منظور بینندگان شبکه بهارستان گردونن مرمت پرچه از دوستانی رفته رستم به کوه سیپان چوبش نید رستم برا راستکار به دانسان که بود در خوری کارزار به بار نمک در نیهان کرد گرز барафрохта паҳлавон ёлу бурз зихешонтане чанд бо худ бибурд касоне ки буданд ҳушёру гурд ба борди намак дар салеҳи гавон ниҳон кард он номавар паҳлавон лабас чораи хеш дар ханд-ханд чунин тозиён то ба кӯҳи сипан ташаккури зиёд барои қироати дӯстон фикр мекунам дар сатҳи олӣ буд ва боз кӣ идома медиҳад хуб фикр мекунем ки иброҳима марҳаммад иброҳим фирӯзнома навиштан рустам базод якай нома бинвиш назди падар зикору зикрдори худ сарба сар нахустофарим бар худованди ҳур худованди морӯх худованди мур худованди ноҳи ду баҳрому меҳр худованди ин бар кашидасипеҳр вазӯ офарин бар сипаҳдор зол ели зобули паҳлави беҳамол паноҳи гом пушти эйрониён фарозандаи ахтари коваён нишонанда шоҳу ситонандагоҳ равонгашта фармон чун ҳурумоҳ ва фармон расидам ба кӯҳи сипанд چگوهی بسانی سپهری بلند کی دوما می دهد؟ شما؟ پاچه از داستانی نامه ازال بسام با مجده به نزدیک سامی سوار فریستاد نامه یلی نامدار و نامه در اون سر به سر نکبت نمودش برام پهلوی پرخیرد فریستال با نامه دیه بسه به نزدیک سپه دار کردش گسی چون نامه بری سامی نیرم رسید زیرستان بسه داست تانگ هدیات نبیش تانگ باز و باز به نزدیک فرزند گردن فراز به نامه در اون گفت که از نهر نباشد چی گفت یکی باشد دلیر همون بچه ای شهری ناخورده شیر همه موبده تیزویر مروس محمد ایدوما پرچه پرچه از داستان اندرس کردن منو پسرش را چه سالی منو شد بردوش است زیگه تی همه باری رفتن بو ستاره شناسان برای او شدند همه از آسمان داستان ها زدند کشیدند روزش ندیدند در دراز زیگتی همه گشت با ایست باز این لحظه قیرات داستان رو در اجرای خورترین اشتراکچی ما که در ازمون شهنمخونی بهترین از من فکر کنم یکی از نفرانه که واقعا هم از سین سال دیده از دیگر اشراکچی هم خورت بودن و در سطح اولی قیرات کردن مصطفی شما رو میشنویم ба навми худованди ҷону хират тазинбар тарандаи шабар нагзарад худованди навму худованди ҷой худованди рӯзи дейҳу роҳнамой худованди кайҳону гардомсипе фурӯзандаи моҳ ноҳидумеҳ зиному нишону гумонбартараст нигарандаи баршуда гавҳар аст дар оянда низ бозам шумо камари ҳимат мебандед то и ки фарзандони шумо дар дигар озмунҳои сатҳи шаҳрӣ ноҳиявӣ ҷумҳуриявӣ албатта ҳатто агар дар озмунҳои сатҳи байналмилали низ ман фикр мекунам ки иброҳимҷон метавонанд фаъолона ширкат бикунанд иброҳимҷон на ин ки тарзи азбар намудани ғазалҳо инчунин бо чанд забон ҳисобӣ карда метавонад мехостем ки бо забони англиси то даҳ шуморед он т тр фор файв сис свн ат нн тен боз бо кадом забон метавонед ветнами ветнами марҳамат мешунавем шуморо мод ҳай ба бон нам сав баи там чин мӯй аҳсан боз бо кадом забон русӣ русӣ марҳамат адин два три чатири пят шаст сем восед

اوند سلامت باشید بهترین در آخری برنامه امکانات خوب است برای شما اگر یگون سخن با پدران و مادران با نورسونی که این لحظه ما شما رو دیده استودن اگر گفتنی باشید مرحمت تمامی پدران و مادران گفتنی هم که برای فرزندان وقت جدا نمایان از خواندن خیلی مفکوره آنها زیاد می شود втарзи суханронии онҳо хуб мешавад ва дар оянда як шахсияти бо маърифати ҷомеа мумкин шида тавонад саломат бошед хуб шумо ман ҳам гуфтаниям ки падару модарон саҳми худро дар таълиму тарбияи фарзанд дариқ надоранд беҳтарин саломат бошед дар ин ҷо ман мехоҳам ки аз порчаеро аз достони ҷони ширини устод мирзо турсунзода қироат намоянд در ابرو در اجرای ابراهیم مصطفی و نازیه جانم نشیری این قدر جنگم مکن این قدر بیهود دل تنگم مکن گشت گشته از سفر باز آمدم باز در نزد به آمدم هر کجا که خواب کردم خیستم هر کجا که بود جایی زیستم این دلی من منزلی یادی تو بود یادی روی هست آبادی تو بود بی تو نگذشت از گلویم آب هم بی تو در چشمم نیام خواهم بی تو هر یک روزی من یک سال چود бету дил ғаш кард чун атфол шуд бе ту дидам гарч зебо духтарон бе ту бишнидам суруди ошиқон лейк дар пеши назар рӯи ту буд ҷилваҳои чашму абрӯи ту буд ҷони ширин пас дигар ҷангам макун ин қадар беҳуда дилтанга макун نیستم مثل پدرهای دیگر در بری فرزندها شام و سهر گردد چشم آنها در رحم گم زند دلهای آنها دم بدم کو پدر گوید اگر فرزند ما می نمایی تو بسوی در نگاه در زمانی پیش اجدادان ما ترک می کردند کوهستانی ما بخت می جستند از بیچارگی مرده می رفتند در آوارگی ما ولی از آن غریبان نیستیم در سراغی بخت سرسان نیستیم ما سفر داریم با امری وطن با سپارش های خلقی خشتن دوستی را جستجو داریم ما از امانی گفتگو داریم ما بهترین از سید محمد خوش میکردیم که شما نیست یک چند پوره مصره شیری خیرات کنید مرمات تا جهان بود از سری آدم فراز کس نبود از راه دانش به نیاز مردمان بیخردان در هر زمان راه دانش را به هر گونه زبان گیرد کردند و گرامی داشتند تا به سنگ در همه بین گاشتند دانش در دل چراغی روشن است و از همه بعد برتنی تو جوشن است در حالی که فرزندان مصره های شعری رو قیرات کردند در اینجا بوار داریم پدر و مدر نیست شاید یک چند مصره شعری پیشکش بینندگان شبکه بحارستان نمایند مرمت میشنویم از شما در اینجا میخوام از ایجاد خدم یک شعر در برای تاجکستان قرار نمیم تاجکستان تاجکستان ای دیاری کوهسار ای دیاری خوش هوا و ای بهاری لالزار من که آوانی جوانیم به کوهستان گذشت در کناری لب رود در بهاری لالزار من که فرزندی تویم با خاکی راحت زنده با همه سنگی مزار و آبهایت زنده ام من که در هر کنج عالم فخر تاجیک را کنم با کتاب تاجیکان و آل سامان زنده ام می طلبم از خدا روزی بهی بر تاجیکان بر دیاری خوش هوا و نقش بار تاجیکان من هم فرزندی تویم زنده باش ای تاجیکم زنده باش ای آل سامان ای کتابی تاجیکان بهترین саломат бошед хуб марҳамат шумо зимодар сухандар пазирумарав барою хиратпанди модар шунав писарро падар гарба зиндон кунад аз он беҳ ки душман гулафшон кунад ту панди падар ҳам чунин ёд дор ба неки гирову бадӣ боздор جرات <سؤال> مسره های شهری در سطح اولی بود من ایسور سپاس میگم برای شما و مینتداری خود رو به نام برای که در برنامه ما شرکت کردید باور کامل داریم که در جمهوری ما چنین کتاب کتابدار کتاب دوست دار و البته فرهنگی زیادن و اگر چونین است شما نیز می توانید در برنامه ما شرکت کنید سروغه ما کوچه شیرو 31 و تلویزیونی بحورستان یا درست شویم مهمونی برنامه امروزه ما بودن اویله فرهنگی کتاب دوست دار علیف ها اینجا برنامه ما به انجام میرسد تا نموش نوباتی تنصیحت و سربلان باشید خیر